teibo naithok. Abo hai kheno borni rwchapmung rokbo aswkno khwnathok. Tini bo rwchapmungno nwng rwchapnani hinwi phaikha, khe sai khwna rwkha. Ang norokni bwskango tini rwchapmung tubui phaikha, Madam Surubi rwchapmani Kongkila twmaswk pungkha nwng. Okay. Bo rwchapnani swkang bini kisisa biodata ba information details, bini oro phai bom hai bom hai tam tamo wnglaikha. Abono tei chwng kisisa chini bwskango chwng chikonsa video clip nai nalai rw. Khulumkha jotono no, ani bumung Sarati Koloi, ani para hwnkhe Thelekung para. Ang wngkha khoroksa Tipra Idol ni top 10 contestant. Tei ani muchungma rok wngkha nogo mamui songnani tai rwchapmung musumung rwchapnani, nok nukhungno karwi bo ang rwchapmung musumung hapharo ang belai no kwlwkna muchungo. Chini bai Surubi Indian Idol o winner wngwi wngma hai, ang bo haino Tipra Idol ni khoroksa ang winner wngna muchungo.